Við erum menn.is og þetta jólahlaup Hagkaups. Við erum hérna stödd með Gytu Trausti Linda og þið eru feðgin og þetta hjá í dag og leikur sem snýst það, þið tekir kerru og farið hérna svíið á alla gangana hérna í Hagkaups og sá sem kemur dýrari koruna, hann vinnur. Hefur þú mikla trúaður í þessu? Já, ég vinn hún. Heldur það? Já, já. Hún var samt að segja mig að þú segir hún mestlega allt svo dýrt. Já, já, hún er þetta að gera það. Þannig að þú heldur hún hafi ekki smá svona febra, svona náttúrulega febra. Já. Svona fyrir dýrri korfu. Mm-hmm. Er það eitthvað sem hann hefur þá frá móður sinni eða? Sennilega, já. Já, það er eitthvað. Og eru þið gírið upp í þetta? Já. Þá bara segir við einn, tveir og start. Á mig sveif, lalala, sykka makkar ut og rakka stína takka gund og runnum allan sal. Ég skal. Og svo var klukkan orðin tvö, nú fer ég í spu. Ég fæ mér einn og skrammu. Eitt dans við mig. Eitt dans við mig. Eitt dans við mig, Okay. Þú veist hann svona tryggt er þetta að það verður nóg klósetvarting? Já. Heimilinu? Þóttir þetta vel. Ef þú hefur hann náði, það ekki nátt. Nei. Ok. Og þetta er... Það er hjálfstrá og fóttar nú þig í hund. Já. Svo bara sjá hvað þetta er þarf að döða til að hluta. Já, dóttiðin er klókari, það er svo líkist. Já, já. Einn, tveir og að stað. Ég kom klukkan tól, veitn á balli til í knalli, fór inn á bar og setti star, drakk og drakk, fór á flakk, það kostar buðar inn að koma sér í stöð. Ég einn í hvað. Eitt dans við mig, klukkan eitt vildi skóf, Siggi Kalli, Gummi, Njalli, Valli, Jósa, Pata, Matakar, og fleiri komu en ég satt, ég reyndi að drekka í mig kjart. Komi. Ok, flott, af hverju tvær mínútur? Þetta var bara, já það er spurning hvort þetta sé betur en gamli, sko. Þú er alltaf að ná þér í, það er ná þér með hundamat og hérna, sem þetta fórst svolítið ítla með pása þetta niður, sko. Já, stóðlítið er komið ennfann. Já, svo er. En þetta ætti að vonandi að tryggja þér eitthvað. Já. Klóðpapír. Nóg að því. Þvottaefnið. Þetta er mikið af honum. Veiti góða. Það er bakað fyrir jól. Veistu, oft er ekkert svona í settina þetta? Nei, vantaskrúið. Vantaskrúið, já. Svo er þetta... Það er þetta hugið. Svo er bara Quality Street og... Heyrðu, hvað segirðu? Hvað... 22.131. Það er nú bara ágætt. Sáttu við þig? Já, já, ég sáttur. Þannig að dóttið einn gerir betur? Ég hrættur um það, hún gerir betur. Hrættur um það? Já. Kókuflöfsið, konfettið. Það var því. Nóma því. Þetta er, já, bara hljómandi dúkar og... Það var ekki dísið um rauk. Á, já, bóttar. Nei, hvað heldur að þetta sé? Sem hafði náð þér í þarna. Já, bara þetta fyrir olja. Antíka, þetta er... Já, þú tókst tvö af þessu. Já. Fyrri tala. Svo þú varst með 22.131. Mm-hmm. 33.894. Þú gefst samlega rústar. Já, segðu það. Hvernig viðbröður þetta? Ég þarf sennan að sjá maður versla bara. Heyrðu, bara til hamingju, því að tókst að sigra gamla jólhlaupinu og ert með kerru hérna fyrir jólin. Já. Í jólhlaupi Hagkaups fyrir 33.000. Númlega, það er ennþá að setast í kerruna. Bara til hafingi með þetta og njótið í jólina. Takk fyrir það. Takk sem leiðis. Gleðileg jól. Gleðileg jól.